Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailaiwnai haino hai new job notification. Omo wngkha Government of Tripura, Directorate of Handloom, Handicraft and Sericulture. Omo wngkha o job miya 27 o borok notice rwmani tini release wngkha friends song, tini 28 tarik. Friends song, norok oboni twinai jotto saimano muchungkhe norok o number o call khaidi. Friends song, number swina rwkdi, 03812355340 friends song, tai email ID rwjak o jaga o. Omo wngkha naidi, chini post tongo friends song o jaga o, naidi. Post ni bumung wngkha Cluster Development Executive, post total 17 ta tongo friends song, 17 ta. Omo wngkha contract basic for 1 year ni bagwi friends song. Jodi nwng samung kaham khlaikha hwnkhe nono 3 bosor jora narwgwi mannai hinwi sao friends song. Omo wngkha Cluster Development Executive, total post 17. Friends song, omo wngkha tamo nang, jodi norokni tongkha hwnkhe norok rwi mano, kwrwi hwnkhe to kwrwi. 3 year diploma khaijak nangnai, handloom tai textile no twinai technology, handloom and textile technology no twinai, jemon romdi IIST, IIST ba Polytechnic Institute ba ITI o jodi khlaijak hwnkhe nwng. Ba 2 year experience tong hwnkhe, textile unit cluster no twinai nwng rwi mannai friends song, beton hwnkhe 15,000 per month. Omo wngkha norok Office of the Director, Handloom, Handicraft and Sericulture, Gov of Tripura, Indranagar, Agartala o thangwi nai norok joma ma rwnai, tamo khlainai, jodi nini oro biodata swnamwi friends song. Biodata swnamnani rwngya hwnkhe norok help lai mano, bwswk ma rwnai 25 January ni bisingo ma rwnai friends song norok, hwnkhe aswkno friends song. Bini bagwi teisa jotono hambai.